Чӑваш пулнипе мӑнаҫлан, чӑваш ӑсӗпе эс мухтан. Хунсен йӑхӗнчен эс тӑван, ҫакна нихӑҫан та ан ман. Ҫак йӗркесем 2 ҫул каялла кун ҫути курнӑ Альбина Любимовӑн «Алфавит А сас паллирен пуҫласа Я таран» кӗнекинче. Унпа халиччен республикӑра пурӑнакан ҫӗр-ҫӗр шӑпӑрлан паллашнӑ. Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнчи шкул ачисем те ҫак кӗнекене тивӗҫрӗҫ. Альбина Юрату кӗҫӗн класра вӗренекенсене 30 кӗнеке парнелерӗ. Учительсене вара професси уявӗпе саламларӗ. Нӑрваш Шӑхаль шкулӗнче вӗренекенсем хӑйсен ентешне Альбина Юрату сӑвӑҫа ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ. Класс ертӳҫи Татьяна Калькина ачасене унӑн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ, сӑвӑсем хайласси мӗнрен пуҫланнине каласа пачӗ. Хаклӑ ачасем, пирӗн патра паян хӑнара Нӑрваш Шӑхалӗн паллӑ ҫынни Альбина Юрату. Мӗнпе паллӑ терӗмӗр-ха? Кӗнекепе. Кӗнеке ҫырнӑ пире валли. Кӗнеке. Вулама вӗренмелли кӗнеке. Сӑвӑ. Ҫырнӑ. Кӗнеке питӗ лайӑх. Эпир кӑна сирӗнпе кашни сӑввине вуласа пӑхӑпӑр-ха. Кашни саспалли ҫинчен сӑвӑ ҫырнӑ А тенӗ хӗрлӗпе. Мӗншӗн хӗрлӗпе тунӑ-ха ӑна? Мӗншӗн тесен? Мӗншӗн тесен вӑл уҫӑ сасӑ. Уҫӑ сасӑ. Альбина Васильевна вот сире валли кӑтартса панӑ уҫӑ сасса хӗрлӗ тӗспе палӑртса панӑ. Сӑвӑ кӗнеки ачасемшӗн чӑн-чӑн парне пулчӗ. Вӑл пӗчӗккисемшӗн ҫеҫ мар, аслӑраххисемшӗн те усӑллӑ. Пӗрремӗш класра вӗренекенсем унпа савӑнсах паллашрӗҫ. Хуплашки уйрӑмах куҫа илӗртет. Симӗс ҫулҫӑллӑ йывӑҫ ҫумӗнчи чипер сӑн-питлӗ хӗрача пурне те алфавит вӗренме чӗнет. Кӗнекере алла яхӑн сӑвӑ кун ҫути курнӑ. Вӑл 44 страницӑран тӑрать. Пӗчӗк мӑйӑрӑн тӗшши тутлӑ тесе ахальтен каламан ватӑсем. Кӗнекери кашни сӑвӑ тарӑн шухӑшлӑ. Вӗсем ҫырма вӗренес ӗмӗтлӗ шӑпӑрлансене пулӑшма пултараҫҫӗ. Компьютер умӗнче тӑтӑшах ларакан ачана та ҫӑмӑллӑнах тыткӑна илеҫҫӗ. Мана ҫак кӗнеке килӗшрӗ. Эп ӑна веҫ вуласа тухасшӑн. Сӑввисене вӗренесшӗн. Тавтапуҫ кӗнеке ҫыраканне. Альбина Юрату вулакансемшӗн ҫӗнӗ ят мар. Ӑна республикӑра ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Пурнӑҫ тӑршшӗпе тӗрлӗ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Апла пулин те сӑвӑ-статья ҫырма пӑрахман. Халиччен чылай кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Вӗсенче автор тӑванлӑх, юрату, туслӑх темисене ҫӗклет. Чӑваш чӗлхине хисеплеме вӗрентет. Альбина Васильевна кашни сӑмаха тӗплӗн шухӑшласа, чуна витермелле ҫырма тӑрӑшать. Унӑн сӑввисемпе кӗвӗленӗ юрӑсем радиопа телевидени кӑларӑмӗсенче час-часах янӑраҫҫӗ, халӑхра та анлӑ сарӑлнӑ. Сӑмах май, 2 ҫул каялла кун ҫути курнӑ кӗҫӗн классенче тата ача сачӗсенче вӗренмелли сӑвӑ кӗнекине республикӑн Вӗренӳ министерстви ырласа йышӑннӑ. Кун хыҫҫӑн Альбина Юрату Чӑваш наци библиотеки йӗркеленӗ конкурса хутшӑннӑ. Ҫак кӗнекепе конкурса хутшӑнас тесе хамӑн тӑван шкула килтӗм, шкул директорӗпе тӗл пултӑм, ачасемпе тӗл пултӑм, шкул библиотекине ертсе пыраканпа тӗл пултӑм та ҫак кӗнекене халӑх хушшинче, ачасем хушшинче сарма ыйтрӑм. Мӗншӗн тесессӗн эсир вуланӑ хыҫҫӑн ҫак питӗ-питӗ нумай ҫын вуланӑ хыҫҫӑн ҫак кӗнеке ҫӗнтерӳҫӗ пулма пултарасса мана каларӗҫ. Сире пурне те ҫак кӗнекепе паллашнӑ хыҫҫӑн анкета тултарма ыйтрӑм. Ҫав анкетӑсене эсир тултарнӑ та пӗтӗмпех наци библиотекине ярса панӑ. Вара наци библиотекинче пӗтӗм республикипе пухнӑ анкетӑсене шута илнӗ. Шута илнӗ хыҫҫӑн ҫак кӗнеке вара «Литературная Чувашия» конкурсӑн лауреачӗ пулса тӑчӗ. Альбина Васильевна ачасене кӗнекепе яланах туслӑ пулма, чӑвашлисене ытларах вулама, ача-пӑча хаҫачӗсемпе журналсене ҫырӑнса илме сӗнчӗ. Унӑн ҫӗнӗ алҫырӑвӗсем татах та пуррине пӗлтерчӗ. Вулакансем патне вӗсем кӗҫех ҫитес пирки каларӗ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика.